Itu alun Ni Linda. Kironyo lakinyo tu mamboli Honda tu pakai namo padusi lain. Sia lah. Tu ah, padusi jando nan manggaleh di kodai Simpang Tigo tu ah. Nan manggaleh pakai baju ketat mah, mode bungkuih sosis. Wih, Puspa, den yo jujur neng kau lah. Ado anak den namo si Arul. Den tinggaan neng kau lah. Masa iyo dek kau ha? Lah tigo kali remedi matematika, gambar moncik nan dibuek neng kau lah. Tapi tibolah amak e ka sakolah neng kau tu ah. Ah, tu? Tu, manangih-nangih eh. Tapi dibaok pisang satandan, lah luluah pulo ati den dek pisang itu neng kau. Dek, samaknyo Ni Linda. Ah, den punyo anak kelas lo, komba ko Jono Jini lah. Sabananyo den tinggaan inyo ni. Tapi den poniang den manyerobok inyo je toru batahun-tahun dia. Eh, iyo lo ndak? Tu serobok lah kau jinyo baliak. Iyo ni tu mangkonyo. Ah, den naiakan ajo inyo leh. Tu poniang palo den serobok-seroboknyo je turuk 2 tahun jinyo. Dia lah Ni Winda mapan leh. Manjadi pendidik tu sabonanyo lah panggilan jiwa, panggilan suci eh. Tapi kalau ka poniang-poniang lo den rasonyo dek kalakuan anak zaman kini eh, ancak den pindahan salah nyo ka lokal sabolah leh. Anggap ajo lah itu namonyo kerja sama tim kan. Eh, iyo Puspa, tapi di sekolah awak ka pai jalan-jalan ka pantai. Tu lai poi kau Puspa. Lumayannyo neng kau tu lah, refreshing awak manengok ombak. Deh ondeh Ni Linda, indak gaknyo deh. Den bisuak pagi ka poi nengok tablig akbar. Penceramahnyo Ustaz Samsul ko ya dari Jakarta tenah. Tu den lah buek lo baju seragam jo majelis taklim den. Ustaz Samsul tu kebetulan ganteng, mukonyo glowing. Tu sudah tu nak kayak artis Korea ko ah. Tapi nan versi syariahnya, eh, maksud den, ilmu agamanya tu luas. Tu menyejukkan hati, sayanglah dilewatkan. Deh, indak pulo kau pai deh tu Puspa. Tu jo sia den lah ka bakawan untuak bagibah di ateh bus tu dek kau leh. Taulah kau eh, guru-guru lain tu mode kanai bakoriang jo den. Ndak ado ni pagunjiang mode kau doh. Deh, Ni Linda. Den kan uni tau den anti jo gosip jo apo ko nak, jo gosip-gosip ko nak. Tapi lai ni tau nak, laki si Ningsih ti, lai dongau ni. Hah, manga lo laki Ningsih? Ndak tau den doh. Di nagori Tobek Pauah ko lah, kalau Puspa lah mangaluarkan kalimat karamat, den ndak suko gosip doh. Berarti ado gosip baru tu mah. Kabarnyo, laki Tek Ningsih teh mamboli Honda baru Nmax itam mah, bolinyo cash. Kironyo piti mampelokan pos ronda tu ah. Hah? Serius kau? Tu ndak tau Pak Joron tentang masalah iko tu? Patutlah si Ningsih tu yo bana anggun lah culek lado pas pai rapek potang ko. Itu alun Ni Linda. Kironyo lakinyo tu mamboli Honda tu pakai namo padusi lain. Sia lah. Tu ah, padusi jando nan manggaleh di kodai Simpang Tigo tu ah. Nan manggaleh pakai baju ketat mah, mode bungkuih sosis. Tolong dicatat, yang den sampaian tu ndak gosip doh, tapi penyampaian fakta. Ko yo keajaiban dunia, Gerat. Den baraja sistem kebuk samalam lah, dapek den juara duo, ha. Ros, den iyo nanyo, Ros. Di lokal awak tu bara urang muridnyo? 32 ba tu. Den dapek ranking 33 lah. Tapi baa maksudnyo di? Atau den santiang bona sanak dek dapek ranking 33 dari 32 urang? Mungkin salah wali kelas wak neng kau agaknyo. Bisa jadi ado tuyul iko ujian kan? Kini wak pikian, Rat, ujian ko wak ka manga? Eh, ujian. Iko sudah ujian ko namo libur. Ah, itu biasonyo. Mancilok, makan cirik lolok. Ah, boring. Ancak wak wujudan impian awak buek girl group leh, bah. Ancak juo, tapi a namonyo tu? Namonyo Uni, bacanyo U strip ni. Baconyo harus keren, Yuni. Artinyo dalam tu mah sanak, artinyo uni-uni coga dari ranah Minang. Target kami pasaran, bulan bisuak sunatan anak Pak Wali Nagori. Kami siap seterkenal Blackpink. Jalan-jalan dengan sepatu rodaku, Ratna, kau sudah duo, jangan sampai falas, capek. Bali cilok di muko rumah tu, ayo. Baa dek barubah liriknyo tibo di muncuang kau? Eh, donga dek kau, eh. Awak jalan-jalan itulah. Tu awak litak nyo kan, litak, eh. Tu sabab itu kan, awak bali cilok kan, cilok atau mie ayam gitu kan. Tu sabab itulah. Deh, lamak ale. Tu baa dek kau larang-larang. Utak si Ratna tu samo jo wifi gratis, sanak. Pas dipakai tersambung, tapi pas lah terhubung, lola. Bonek den debat jo kau, rancak wak buek bona lagu surang tu upload ka TikTok. Pasti viral. Donga dek kau, eh. Ranking boleh pas-pasan, tapi pesona nggak karu-karuan. Biar lai di rapor merah, yang penting skills kita tetap nomor satu di dunia. Yes, nomor satu di dunia. Yuni, jaya, jaya, jaya. Den yakin mah sanak, pastikan lagu yang kami buek itu viral. Soalnyo lah, rancak sih. Tu emang rancak, tapi pasti beko diajak Taylor Swift untuk duet jo inyo. Welcome home, Ibunda Ratu, penguasa nagori Tampek Pauah, eh. Amak, eh, pasti takajuik mancaliak nilai den ke, ha. Cubolah caliak dah, Mak. Ya Allah, juara satu anak ganteng den tu. Ha, matematika 97 ah. Tu bahasa Inggris 98. Deh, bangga den jo anak ganteng den ko leh. Tu iyolah, harus seimbang utak jo penampilan. Emang den soman jo urang seseorang yang tinggal kelas. Uni Rara nak naiak ni kalian lah sanak. Kecek apak jo amak den, eh, inyo ka dipalakian sajo si Tony tu lah. Yo, bana naiak emosi den kini, Asep. Cako lah manelepon pulo Ustazah Uniang tu, ah. Uniang ke iyo jo setrika inyo masak mi dang. Lah bocor aia sa asrama konslet dah paja tu kini, ah. Hah, iyo tu, Mak, goblok dah paja tu lah, ya. Lah yakin amak inyo ndak anak dapek ti. Tah lah. Eh, iyo. Den ado pajanjian lah dari sekolah den ka pantai, ampoi den ndak? Deh, iyo, den harus siap-siap kini, den beko den tingga lah. Den harus bisa ngonten baliak sanak, biar bisa viral baliak mode dulu. Jiji ranking limo nya. Limo nya tu. Tu Resta ranking bara? Lah ranking 10 lah. Kecek Bu Guru lah. 10 banyak dari limo. Jiji nio lah ranking 10. Apa Jiji janji bawa Jiji jalan-jalan, tapi ndak jadi deh. Pilik, Mang. Jiji tagak nengok gajah jo baruak. Ka kebun binatang. Pokoknyo den harus ka kebun binatang. Apa Jiji nak namo dibujuak deh, baa caro Desta? Nangih. Duk guliang-guliang bagai tu. Dapek tu mah. Deh, rancaknyo tompek ni, Mak. Deh, den iyo nio tingga di pantai deh, Mak. Pindah se lah rumah ka pantai je lah, Mak. Kalau taragak beronang nyo, mangalah pindah ka siko leh, bara biaya nang tu. Rancak di Tobek Pauah se leh, gratis angko ka beronang bilo ajo. Deh, kalau di Tobek Pauah ti, Mak, eh. Deh, warna aianyo warna kopi susu. Iko mau diboba den, Mak. Kulik den ko butuh asupan vitamin C lah sanak. Beko kalau diagiah aia Tobek Pauah, eh, tu koruah jadinyo. Iko kalau diposting, eh, pasti FYP ko, ha. Jan bagorang-gorang leh, Sep. Nampak nang angin sunang kuncang tu arah ka den pulo, ha. Beko. Oh, yo, Sep! Nah, golak inyo, Bang. Salah juo den liak, ha. Deh. Eh, eh, eh. Si. Wah, edan mana? And action. Menjadi pendidik tu sebenarnya. Eh. Menjadi pendidik. And action. Menjadi pendidik tu sabananyo panggilan jiwa. Kau yang golak-golak ya, kenapa? Nah. Tapi eh, badoso. Bos tu dek kau tu ah. Eh, Ni Linda. Tak alun leh. Nengsi tu eh, kau. Mangainyo. Payah inyo. Dengan sepatu rodaku. Eh, lupa. Yuni. Ah, inyo kan? Yakin lah Mak inyo tindak anak dapek. Deh, jan golak leh, ha.